יעדער האט דאך געהערט פון דעם געוואלדיגן געוואלדיגן מחנך ר' מענדל פוטערפוס זכר צדיק לברכה וואס ער האט דאך געטאן אזויפיל צו העלפן אידן זיך מחזק צו זיין אין אלע אומשטענדן, און ער איז פאר דעם באשטראפט געווארן און מען האט אים פארשיקט קיין סיביריע פאר עטליכע יאר. ער איז דארטן געוועזן אונטער די שווערסטע אומשטאנדן. ער האט איבערגעזאגט א זאך וואס אונז קען מען זיך אלע אפלערנען. ער איז געלעגן אמאל אויף א שטיק שטיין, נישט געהאט קיין בעט, ער האט ארויפגעקוקט האט ער געזען ווי א שפין מאכט א שפין וועבעכץ. ער האט זיך גוט צוגעקוקט ווי אזוי דער שפין מאכט דעם וועבעכץ. און אזוי ווי דער שפין האט געענדיגט, און דער שפין האט זיך אוועקגעשטעלט אין א ווינקל, און איך קוק, איך זע ס'קומט א פליגל, און דער פליג געט זיך א כאפ אריין, און דער פליג פאנגט אן צו טרייסלען, ער פאנגט אן צו שאקלען, טון אלע מיני פעולות ער זאל קענען זיך ארויסברעכן פון דעם, אבער לא עלתה בידו, ער האט זיך אפגעשטעלט, און אזוי ווי ער האט זיך אפגעשטעלט איז געקומען דער שפין, און דער שפין האט געוואלט קומען און געבן א ביס. ער האט געזען אז ס'קומט די שפין, האט ער באלד אנגעהויבן צו מאכן מיט די פליגלעך נאכאמאל, ער פרובירט און די שפין איז געבליבן שטיין. די שפין האט געווארט, אזוי האט זיך דאס איבערגע'חזר'ט עטליכע מאל, ביז די פליג איז שוין געווען אזוי מיד, אזוי אויסגעמוטשעט, און נאכדעם איז דער שפין געקומען און געגעבן א ביס פאר דעם פליג, און נאכדעם האט ער אויפגעגעסן דעם פליג. זאגט ער, איך האב זיך אפגעלערנט פון דעם א געוואלדיגע געוואלדיגע מעשה. כל זמן מען טרייסלט, כל זמן מען איז אויף דער וואך, און מען קוקט זיך צו, און מען לאזט זיך נישט נאך, קען דער יצר הרע נישט צוקומען צו דער מענטש. דער יצר הרע פילט דאס באלד אז דער מענטש קומט מיט א כוונה, ווען ער גייט ארויס אין די גאס, און רבונו של עולם איך בעט דיר זאלסט מיר באשיצן, איך זאל קענען היטן מיינע אויגן, איך זאל האבן טהרת המחשבה, טהרת הלב, דעמאלטס באקומט מען סייעתא דשמיא, דעמאלטס העלפט דער אייבערשטער, און דעמאלטס לאזט די יצר הרע גיין דעם מענטש, ווייל ער ווייסט, מיט אזא מענטש זאל איך נישט קומען זיך ארומראנגלען, ווייל דער מענטש האט זיך באשטעטיגט אז ער גייט זיכער זיך מאכן אז ער גייט נישט אריינפאלן אין די נסיונות הזמן. חונני השם, חונני השם, כי אליך אקרא כל כל.